hkawm tingnyang u, tengman ai tara agyi ni hte KBC USA buga hpung shagu na numsha yawng hpe, Kumhpa Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a gawng malai, ngai jan Marip April Seng Noi kaw na hkungga jaw dat nngai law. Ya ngai hti shingjawng mat wa na chyum mungga gaw, 1 Korinhtu laika, daw ba 13, daw kaji 1 kaw na 8. Ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, nhku rawng ai sumseng hte moi gara ai shut shen sha ngai tai nga nngai. Ngai myihtoi chye htoi ai hte sung ai ga yawng mayawng, chye chyang ai lam amyu myu hkum nga ai hte, bum hpe chyasi lu hkra re ai makam masham rawng timung, tsawra myit n rawng yang gaw, ngai hpa n rai nga nngai. Nye a rai ni yawng hte hpe ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau ai rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai. Tsawra myit gaw galu kaba nga ai, sumnum sumdi nga ai, tsawra myit gaw manaw masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n se n sa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, sinpawt lahtek n nga ai, mara n tam nga ai, n dingman ai hta n kabu ai sha, dai tengman ai hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam la nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai. Tsawra myit gaw galoi mung htak chye ai n rai. Myihtoi chye htoi ai lam rai yang gaw, hkoi mat na ra ai. Ga amyu myu chye tsun ai lam rai yang gaw, sim mat na ra ai. Chye chyang ai lam rai yang gaw, hkoi mat na ra ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.